garage y todo para la robotina. Y lo ponemos aquí. Ya al rato ahí le acomodamos también lo de los cables, ¿sabes? Ajá. Ok. ¿Y ahora para qué sabes? ¿Se puede hacer con el Sí, teléfono? con el teléfono. Ok. Trae tu teléfono, ¿no? Para... Y así lo invento. ¿Miren cómo sale? Ahora regresamos, ¿no? Se regresa a su garage. Terminate, chiquilla. Ahí está. Cabalita, canelón. Ahí está. ¿Cómo ven? Está bueno. Está bueno ¿No, el lo invento. inventa? Hay que ponérselo al nieto a ver qué hace. A ver qué tal. Are you